Philippi-te. Philippi-te a lian 1. Khrist Jesu nasem Paul le Timote in Philippi a om Khrist Jesu sunga misiangte khempeuh le pawlpi kemte le pawlpi upateng tungah, eite Pa Pasian le Topa Jesu Khrist tung pana hehpihna le lemna no tungah om ta hen. Note kong phawk simin ka Pasian tungah lungdam ka ko hi. Note khempeuh ading thu ka nget simin lungnopna tawh ka ngen tawntung hi. Bang hang hiam cih leh ni masa pen ni-a kipan tu dong lungdamna thu sungah na kihel den uh hi. Note sunga nasep hoih a panpa in Khrist Jesu ni dongin a bucing dingin semsuak ding cih ka muang hi. Ka lung sunga note kong neih nungsangin hih bang zia a lungsim kong neih ding a man ahi hi. Kolbulhin ka om a, lungdamna thu hu-in ka kipsak zongin note khempeuh in Pasian hehpihna kei tawh na tangkhawm uh hi. Note khempeuh Khrist Jesu itna tawh kong lunggulh lam Pasian in a thei ding hi. Ka thungetna in note itna theihna le a sungthu khentel theihna ah khang semsem a, a hoih pen telsiang thei-in Khrist ni dong siangtho-in kawkbatna om loin Pasian minthan nading le a kiphat nadingin Jesu Khrist tungtawna hong pai thuman gah tawh na dim nading uh ahi hi. Tu-in sanggamte aw, kei tunga hong tungsa thu in lungdamna thu khangsak takpi cih na theih ding uh ka deih hi. Tua hangin Khrist hanga kolbulh a om ka hih lam kumpi inncingte khempeuh le mi khempeuh in theikhawk ta uh hi. Kol hong kibulhna hangin Topa sunga sanggamte a tamzaw in Pasian thute hangtak le lau het loin gen ding hanthawnna a ngahzaw uh hi. Mi kimkhatte in enna le kilungsim demna tawh Khrist thu hilh uh a, ahi hangin a dangte in amau ngimna hoih nei-in a hilh uh hi cih thuman ahi hi. Hih a nunungte mah in lungdamna thu a hu dinga om lai ka hih lam thei-in itna tawh a hilh uh hi. A masa pawl in thutak pai loin kolbulh a ka om sungin buaina tawh kei hong linglawngsak thei ding uh kisa-in huaiham sawmin Khrist thu a hilh uh hi. Ahi hangin bang phamawh ahi hiam? A thupi penin ngimna hoih ahi a, ngimna hoih lo ahi zongin bangbang lamah Khrist thu a kihilh nak leh pha zo hi. Hih thu hangin ka nuam hi. Hi hi, ka nuam lailai ding hi. A hangin note thungetna tungtawn le Jesu Khrist Kha in kei hong huhna bangin kei tunga piang thu pen ka suahtakna hong suak ding cih ka thei hi. Ka pumpi ah nuntakna ahihkeh sihna in ahi densa bangin tu-in Khrist a kipahtawi theih nadingin a kicing hanna ka nei ding cih maizum loin lawptakin kihehnemna le lametna ka nei hi. Kei adingin nuntak Khrist hi a, sih lah metna ahi hi. Pumpi-in nungta lai leng ka nasepna gah gah lai ding hi. Tua hi napi bang teel zaw ding ka hi hiam ka thei zo kei hi. Tua nih saikakin ka om a, paikhia-in Khrist tawh omkhawm ding ka lunggulh hi. Tua mah nakpi-in hoihzaw tham hi. Ahi hangin note adingin pumpi-a ka nuntak lai ding kisamzaw hi. Hih thu theitel ka hih manin ka nungta lai dinga upna sunga na khan nading uh le na lungnop nadingun note khempeuh tawh ka omkhawm lai ding hi. Tua ciangin note tawh ka omkhawm kikna tungtawnin Khrist Jesu sunga na lungnopna uh kei hangin a dimlet ding hi. Bang khatpeuh piang taleh Khrist lungdamna thu tawh a kilawmin ki-ukin na gamta un. Tua hileh hong hawhin note kong mu a, ka om loh kalin note thu ka galzak zongin lungdamna thu upna hu-in lungsim kikhatin na dingkip uh cih ka thei ding hi. Note hong langpangte in bangmah lamah hong lausak zo lo cih zong ka thei ding hi. Hih in Pasian in amaute susia dinga note hong hon ding ahihna amaute tungah lim hi ding hi. Ahang in amah um ding bek hi lo, ama ading thuak dingin zong Khrist tang dingin note hong kiphal hi. Ka thuaksa bang note in na thuak uh cih na muh nungsangun tu-in thuak ding nei lai ka hih lam thei ta un. Philippite a lian 2. Khrist tawh note kigawmna hangin kihanthawnna khatpeuh na neih uh a, a itna panin kihehnepna khatpeuh na neih uh a, Kha tawh kipawlna khatpeuh na neih uh a, kikhuatuahna le kilainatna khatpeuh na neih uh leh lungsim kibangin om a, itna kibang neihin lungsim le tupna kikhatin na omna uh tawh ka lungnopna na kimsak un. Huaihamna le kihihsakna tawh bangmah hih loin kiniamkhiatin no sangin midangte a hoihzaw-in na ngaihsun un. Note khempeuh in no angsung ding bek khual loin midangte angsung ding zong na khualsak ciat un. Note in Khrist Jesu lungsim bang na nei un. Amah Pasian pian ngei taktak hi napi, Pasian tawh kikima om ding khiatlahna a letcip ding ngaihsun loin, bangmah kihisak loin nasem pian ngei tektek hong nei a, mihing tawh hong kibangzaw hi. Mihing mel taktak hong pua a, amah le amah kiniamkhiatin singlamteh tungah a sih dongin thu a mang tazen hi. Tua ahih manin Pasian in amah a sangpen munah tawisang a, min khempeuh sanga min tungnungzaw pia-in, tua Jesu minah vantung, leitung le leinuai-a om khempeuh khukdinin, lei peuhmah in Jesu Khrist Topa hi ci-in pulak dinga, Pa Pasian minthanna ahi ding hi. Tua ahih manin kong it lawmte aw, thu na man densa bangun ka om sung bek hi lo, ka om loh sungin zong ka thu hong mangzaw-in, lau kawm ling kawmin note hotkhiatna na semkhia den un. Ahang in a hoih ama deihna bang a deih ding le a sem dingin note sunga a sempa Pasian ahi hi. Na khempeuh phun lo sel loin sem un. A lungsim kawi le lungsim mawk khang mite lakah no Pasian tate mawh nei lo, kawkbang lo, siangtho-in khuavak nuai-a aksite bangin na tan theih nadingun nuntakna thu na letkip uh tawh kizui-in ka taina le ka nasepna a mawkna hi lo hi cih Khrist ni-a ka kisialh nading ahi hi. Ahi zongin note upna pana piang kithoihna le nasepna tungah dawn thei-a biakna bangin biakna-in kei hong kisungkhia taleh note khempeuh tawh nuamin ka lungdam khawm veve hi. Tua mah bangin note zong nuamin kei tawh na lungdam khawm ding uh hi. Note thu ka zak ciangin kei zong ka kipak theih nadingin a sawt loin note kiangah Timote kong sawl pah ding. Topa Jesu sungah ka lamen hi. Note hoih nadinga hong khual taktak ding amah lo midang ka nei kei hi. Ahang in mi khempeuh in Jesu Khrist khual loin amau angsung bek a khual uh hi. Ahi zongin tapa in a pa tawh a sepkhawm bangin Timote in kei tawh lungdamna thu a sepkhawmna ah amah le amah in a omzia a kilangsak hi cih na thei uh hi. Tua ahih manin kei tunga a piang ding thu a kitel phetin amah kong sawl pah ding ka lamen hi. Kei mahmah zong kong pai pah ding Topa sungah ka muang ngam hi. Ahi hangin ka sanggampa, ka naseppihpa le ka galkappih le note thupuakpa zong ahi ka kisapna teng hong huh dinga nong sawlpa uh Epafroditas note kianga kong sawlkik ding kisam ka sa hi. Ahang in na zaksa bangun amah cina a note khempeuh hong ngai-in a lungdong hi. Amah cina takpi-a a si dektak hi. Ahi zongin Pasian in amah bek hi loin kei zong hong lainat a, dahna a kisuang sawnin hong tuaksak kei hi. Tua ahih manin note in amah na muh uh ciangin na nuam theih nading uh le keimah zong ka lunghihmawhna a tawmtuam nadingin amah kong paisak ding ka lawp zawsan hi. Topa sungah nuamna lianpi tawh amah na muak unla, amah bang mite na pahtawi un. Bang hang hiam cih leh note in kei nong huh theih lohte uh hong huh dingin a nuntakna khamin Khrist na semin a si dektak hi. Philippite a lian 3. A nunung penin ka sanggamte aw, Topa sungah lungdam un. Note tungah a kibang mah gelhkik ding buaihuai lo a, note adingin bitna ahi hi. Tua uite, tua gilo a gamta mite, tua misa a atgawpte lakah na pilvang un. Ahang in ei vun-atte, ei kha-a Pasian biate, Khrist Jesu sunga a minthangte in si le sa-ah muanna i nei kei hi. Tua bangin suang nuam hi leng keimah mah in zong suan theih ding tampi ka nei hi. Midang khatpeuh in si le sa suan ding nei a, a kingaihsut leh ken ka hau zawsem hi. A ni giat ni-a vun-at Israel mi, Benjamin beh, Hebrew-te laka Hebrew, thukham zuihna ah Pharisee, hahkatna lamah pawlpi bawlsia, thukham tawh kisai thumaanna ah a gen bang lo ka hi hi. Ahi hangin kei a dinga metna ahi peuhmah tu-in Khrist hangin supna-in ka sim hi. Tua tham loin ka Topa Khrist Jesu theihna a thupi luatna tawh tei-in na khempeuh supna-in ka sim a, ama hangin na khempeuh ka taan zo hi. Tuate khempeuh ninneng bangin ka ngaihsun hi. Khrist ka ngah nading le ama sungah ka om theih nading hi a, thukham pana hong pai keima thumaanna hi loin Pasian pana upna tawh hong pai Khrist upna tungtawna kingah thumaanna pen hizaw hi. Khrist le ama thawhkikna vangliatna le a thuaknate thuakpihna, a sihna ah amah tawh kibatna ka thei nuam hi. Tua pen misi pana thawhkikna ka ngah theih nading ahi hi. Hih khempeuh a ngah khinta hong kicingsak khin zo ka cihna hi loin Khrist Jesu in kei hong matna mah ken zong ka matzawh nadingin mai ka nawt tentan hi. Sanggamte aw, a mankha khinta in ka kisim kei hi. Ahi hangin ka hihna khat in nung lama omte ka mangngilh a, mai lama om nate ka delh tentan hi. Khrist Jesu sunga van lama letsong ngah dinga Pasian in hong sapna kunglam manawhin ka nawt teitei hi. A picing khinsa eite khempeuh in tua bang lungsim i neih ding ahi hi. Note in a kilamdang thutuam khat na ngaihsut uh leh tua zong Pasian in hong theitelsak ding hi. I ngahsa ciangciang bek tawh kikhomin eite nungta ni. Sanggamte aw, kei omdan zui-in midangte tawh kipawl unla, note gamtat zia dinga kong piak bang uh zui-a a nungtate ciamteh un. Ahang in a beisa hunah mi tampite Khrist singlamteh galin a nungta uh hi ci-a kong gensa bangin tu-in zong khitui nangawn tawh kong gen kik lai hi. Amaute tupna siatna hi-a, a pasian uh amau gilpi hi-in, a minthanna uh amau maizumna ahi hi. Amaute in leitung nate bek a ngaihsun uh hi. Ahi hangin eite gammi i hihna vantung ahi hi. Eite in tua mun panin Honpa khat, Topa Jesu Khrist lawptakin i ngak hi. Na khempeuh a ukna nuai-ah a koihsak thei tua vangliatna in a simmawhhuai i pumpite a minthang ama pumpi tawh kibang dingin a khel ding pa amah ahi hi. Philippite a lian 4. Tua ahih manin ka sanggam, kong it, kong ngaihluat, ka lungnopna le ka pahtakna lukhute aw, Topa sungah na dinkip zia ding uh tua bang ahi hi, kong it lawmte aw. Euodia le Sintikhe-te, Topa sungah khat le khat a kilem nadingun ka thum hi. Hi hi, ka hakkol puakpih muanhuai aw, lungdamna thu ka genna-a hong panpih hih numeite, Clement le ka naseppihte, nuntakna laibu sunga a min omte khempeuh na huh un. Topa sungah lungnuam tawntung un. Kong gen kik ding hi, lungnuam un. Mi khempeuh tungah na migitna uh na kitelsak un. Topa hong nai hi. Na khatpeuh ah lunghimawhin patau kei unla, na khempeuh ah lungdam kohna tawh thuahin thungetna le ngetna Pasian tungah na tun un. Tua hileh theihtelnate khempeuh a khup Pasian lemna in Khrist Jesu sungah na lungsimte uh le na lungtangte uh hong cing ding hi. A nunung penin sanggamte aw, a man peuhmah, a zahtakhuai peuhmah, a dik peuhmah, a siang peuhmah, a ithuai peuhmah, a pahtakhuai peuhmah, na khatpeuh a hoih pen hi-a a phattak nak leh tua bang nate na ngaihsun un. Kei tung pana na sinsa, na ngahsa, na zaksa uh ahi zongin, kei sunga na muhsate uh ahi zongin na taksuaksak un. Tua hileh lemna Pasian note tawh a omkhawm ding hi. Kei nong deihsakna uh na thaksuaksak takpi manun tu petpetin Topa sungah nakpitakin ka lungnuam hi. Nong lunghimawh takpi uh a, ahi hangin nong lah nading uh hun hoih na nei kei uh hi. A piang bangbang ka lungkim nadingin a kisin khinsa ka hih manin kisapna nei-a hih thu a gen ka hi kei hi. Taksap kici bang hi-a, kicing a kici bang hiam cih ka thei hi. Gilkialna hiam gilvahna, zawnna hiam hauhna, omzia namkimah lungkimna thusim ka sin zo hi. Kei thahatna hong piapa tungtawnin na khempeuh ka hih thei hi. Tua hi napi gimna ka thuak laitakin kei nong thuakpih uh hoih mahmah hi. Tua tham loin no Philippi-te in na theihsa bangun lungdamna thu na theihcil lai nite uh a, Macedonia pana ka zinkhiat lai-in piakna le ngahna ah note lo ngal hong huh pawlpi khat beek a om kei hi. Ahang in Thessalonica a ka om sung nangawnin kisapna ka neih ciangin huhna nong khakkhak uh hi. Letsong ka zonna hi loin note hamphat nading ka deihna hizaw hi. Ken ka ngah ding zah ka ngah banah a tamzaw nangawn ka ngah zo hi. Nong huhna uh kicing khengval a, Epaphroditus nong khak uh letsong zong ka ngah hi. Tuate Pasian a lungdamsak biakpiakna, santham biakna namtui ahi hi. Khrist Jesu sunga hauhna minthang tawh ka Pasian in note kisapna khempeuh hong guan ding hi. Eite Pasian le Pa tungah a tawntungin minthanna om den ta hen. Amen. Khrist Jesu sunga om misiangte khempeuh na hopihsak un. Kei tawh a omkhawm i sanggamte in hong hopih uh hi. Misiangte khempeuh, a diakdiakin Caesar innkuante in note hong hopih uh hi. Topa Jesu Khrist hehpihna in note kha hong ompih ta hen. Amen.